Mildred Momanyi. Miamana omuriketo Mildred Momanyi ase oroboti ururikiranu ekero omurai wense Dr. William Samoei Ruto agenderete kuboria abakenya kwenekia bunangwa kana bare banko yabo nibwenerete nigobono igatia abakenya babere bakure birengerere byabo kubwatikana n'ugwakano kugosangirirwa kwebango anena se baria bokonyora kwa inse baganire nganeye kurigereriwa asobwe omuriketo Ndemo Stephen nabakagusanga nabwo. Tije chinjera chia insenda yonsi goikirania niboye budget yaye nebange korwegwa n'abamenyi bense yuo. Omurai wense William Ruto oberega gwakireko kaba Kenya kwene kinkorwa bare bango. Dr. Yusuf Mutali no mumanyi bwa mangana yenibo. Bono ndurgo chakanya kubatoko sabachi chiloni chinde korwa se chinse chinde ende tunya kubatoka kwa gacha Kenya. Bono toje gutwara gento kile basunga homegrown solutions. Nalenga kumanya gusava Kenya mbabwato kwegena bune serikali ya William Samoei Ruto nyale goikeri ekerengo kibangega neiri goikiranu gwetera evangelia konyoru gwetera ense ya Kenya. Egento keragere twetanie bango ne aba Kenya kwerwa na ku understand buyobo kure bango. Kwerwa eminetinga serikali ya konsemo yabo yoko ono ki transparency in account and accountability asebango. Number 2, abantu nabaro bolenga amaganiaba nyariko bakagwikirana bakorora boigo korwe bango will not be a problem. Tax evasion, tax avoidance ebigo chiko bebike eri n'abakenya bamanyanga tigababo goliye gurubeye yo kwagacha ense yabo bonsi yamo. Abamenyi na barabwo mbasange birengereri byabo igorengana yepini ya KRA ase basabe serikali kororoba ase bali bakonyore nibo ya inse na kwene kie bango yabo bakonyora iguru ya soire ase kegancha giense. Now when the government is going to put all these people in the system, that's because they want to okay na beta talk about serious ngani this angeli, but the money is not there because these people have not access to job. They have no money to pay tax. Bono igabuna tukukwa na abakenya bagwakana ebango kucha serikali go bari milioni 5 ibereboka. Milioni 5 ibereboka baro about 30%, almost 30%. Bono abo bande 70% urochenga mbali ase mbali gwakana ebango yabo. Nara gusaba sabantu tayikonyara anyara gotoyererie bango nsake. Nani toba sokolenga na abantu bachikamba nikinene akura gusaba kwane obukurumie bora ase abantu bali ase serikali ase ngenje buna nto abananchi bakagwaida ngwaka natole lakini kwanyora kichia so ile galia bali babwenda gochibeka boronge chikonyo mwana inchi kwanyora bangaire gochikolekania bachigachire ine ningikera korune serikali gwetere kiombe kirige gosangeria bango gya Kenya Revenue Authority kwene kibuna aba Kenya babwato kwegena no murubiri bwa serikali bo gosangeria bango. So serikali eri system ngiye yo kuri kibese abantu mbara babade kibese abantu abande bayiri kibese guchingumbu chise cyawe uchikobisora ngegera baso gora kimbazi ko bwate unakere so many defaulters bararo batarakane kwenda. These are the people supposed to be looked into, babe investigated, babe forced to work on chibesa which is serikali abantu mbara babade kibese iko serikali yetu ya Kenya gendo kyara kolekia no go siri corruption so that kero monda feelinga chibesa chia ngo tumeka chiribuya asoko agacha agosoko leta magendro Kenya. Nonye emeroberkenete kobe kwa mone serikali ya Kenya kurau no murai wense William Samoei Ruto kwene kibuna ense ya Kenya ngoikeriere kerengo kievango eganeiri korwa sense ya Kenya nigaba Kenya basangire birengeri au kwene kibuna enchere serikali ratumike goikerani ekerenga kievango koba kira senchira jobo twera no eranya legole to koigwano kuya gati ya vananchi amone serikali ense ya Kenya. Ko reporter ya Ndizi TV.